A biliv se wi de gɛt de wan de, bɔt wi nɔ want am mek i bi se nɔto wi yon jɛnareshɔn. Wi want fɔ mek Salon bi di kayn Salon we wi want am fɔ bi insay wi yon jɛnareshɔn. 2 days ago, wi du a program we se wetin Prɛsidɛnt Bio fɔ du fɔ defuse di tɛnshɔn we de na Salon. Ɛn yanda, i tɔk mostly abawt wetin di prɛsidɛnt fɔ du. Na de i tɔk, i nɔ go insay APC that much. Dat na Umaru Fofana rayt am. Wɛl, naw, i dɔn rayt anɔda atikul we se APC dɛn fɔ unclench dɛn fist. Wetin dat de min? I se da blo we dɛn fol. Yu no we dɛn kin se sɔmbɔdi fol blo? A si yu jɔs du am naw. Yu jɔs fol yu blo. Udat yu wan bɔks? Yɛs, dɛn fol blo. I se, duya da blo de we dɛn fol, mek dɛn rilis am. Mek dɛn rilis dɛn an dɛn. Ɛn dis wan fokɔs mɔ ɔn APC. If yu nɔ si da atikul yet ɔ yu nɔ rid da atikul yet, go na Umaru Fofana in wɔl, i de de. Jɔs lɛk wetin a bin du di las tɛm, a go jɔs rid fyu paragraf dɛn pan dis patikyula atikul we i rayt. Dɛn wi go opin di fon layn, lɛ wi tɔk lɛk wan mama pikin dɛn, bikɔs a si a lɔt ɔf pipul dɛn bin vɛks fɔ da patikyula atikul we Umaru bin rayt, bikɔs i bin fokɔs mɔ ɔn wetin di prɛsidɛnt fɔ du. Sɔm pipul bin ivin castigate am se na bikɔs ɔf we dɛn bin trɛtin am wit death sentence ɔ death threat or whatever, na in mek naw i de tray fɔ ple fɔ pliz APC. Ɔda pipul dɛn bin se na bikɔs APC dɔn de gi am bad nem, bad nem, bad nem, de gi am ɔl kayn nem, na in mek i tray fɔ rayt dan de fɔ pliz dɛn. Bikɔs da patikyula wan de fokɔs on the president of Sierra Leone, we naw na dɔktɔ. Yɛs, na dɔktɔ, bikɔs i dɔn gɛt a honorary award. So na Dɔktɔ Julius Maada Bio, we na in na di prɛsidɛnt. Oke, lɛ wi jɔs tek fyu paragraf. A op se yusɛf bin dɔn rid am. If yu nɔ rid am yet, wɛl, yu go mis sɔntin o. Bɔt lɛ wi jɔs tek fyu paragraf pan wetin i rayt. I se Salon dɛn tu, dat na Umaru Fofana o. I se Salon dɛn tu men pɔlitikal pati dɛn, i tan lɛk se dɛn wan dɛn we de lid di pati, dɛn lɛk fɔ mek dɛn nem de ɔntɔp. I se ɛni kayn we dɛn lɛk fɔ mek dɛn yon kayn pipul dɛn sɔrawnd dɛn. I se bikɔs di kayn pipul dɛn we sɔrawnd dɛn pipul ya na jɔs lɛk di lida dɛn. I se bɔku pan di mɛmba dɛn ɛn di sɔpɔta dɛn ɔf dis prɛzɛnt gɔvmɛnt we na di SLPP biliv se na dɛn tɔn. Ɛn so dɛnsɛf dɛn wish fɔ du to di APC wetin di APC dizav. I se ɛn di APC bak na no difrɛn, na so dɛnsɛf bin de biev. I se mɛmba dɛn o, sɔpɔta dɛn o ɔf APC, dɛn alaw dɛn pati fɔ bi hijack ɛn crash landed. Sɔmbɔdi kam, i kam tek ova di pati. Yu sabi wetin na hijack, ɛn yu kin luk dɛn fim dɛn. I kam tek ova di pati jɔs lɛkɛ dat. Ɛn usay di pati ɛnd? I krash. I se, ɛn na wan gren man na in du dis. I se ɔlmos ɔl ɔf dɛn, dɛn sɛt dɛn mɔt. Dɛn jɔs de fala lɛkɛ ship. I se di sɔri pat na Salon na we if dɛn tɛl pɔlitishan se, dis i sabi pɔlitiks, i se i min se da pɔlitishan de, i kruk. I se in wɔnda wɛn las de wi pɔlitishan dɛn, dɛn rid ɛni buk abawt pɔlitiks ɔ aw fɔ bi gud pɔlitishan. I se sins we di APC dɛn lɔs, i se i bin izili fɔ mek pɔsin tɔk sɛf se APC go lɔs. I se bikɔs da wan gren man de, na in nɔmɔ bin de kɛri awt aw i wan kɛri awt di tin. I se from the eve of the election last year, na in APC dɛn bin dɔn fol blo. I se frɔm ɔl dɛn denial dɛn, denial, denial we dɛn bin dinay se dɛn go lɔs da patikyula ilɛkshɔn de, genuinely and legitimately. And to the non-cooperation of governance for the country tru dɛn difrɛn we dɛn we dɛn de bɔykɔt, ɛn dɛn de mek gud se ɛnitin we dɛn plɛj, dɛn de go bay am. I se, ɛn wan pan di tɔk dɛn we Dr. Samura Kamara bin tɔk, i bin se dɛn go kɔz all sort of problem for the current government. Nɔto mi se o, na wetin Umaru Fofana rayt, na in a de rid. I se na da sem votin de de, in intavyu fɔma Prɛsidɛnt Koroma. I se fɔma Prɛsidɛnt Koroma se afta di ilɛkshɔn, in go ritaya. I se in aks am se, bɔt dɛn se dɛn dɔn gi yu chiaman ɛn lida fɔ layf fɔ dis pati. Ɛn na tin we yu bin dɔn aksɛpt. Ɛn na dɛn yut dɛn na Port Loko, na dɛn bin gi am da krawn de. Bɔt i se in go stɛp dɔŋ in 3 mɔnts afta di ilɛkshɔn. I se, ɛn if yu wan chɛk da 3 mɔnts de we i bin tɔk, naw na 15 mɔnts ago na in i tɔk dan de. Bɔt i stil de rayt ɔp pan di pati. I se, in fact, if sɔmbɔdi kɔl fɔma prɛsidɛnt se na ɔpozishɔn lida, di pɔsin gɛt rayt. Se bikɔs na da pozishɔn de na in i ol na APC. Na in tinap bifo, na in na di ed, na di edman na APC. I se i jɔs nachɔral se dɛn go de gɛt kɔlishɔn wit di gɔvmɛnt ɛn di prɛsidɛnt, we na Prɛsidɛnt Julius Maada Bio. De naw fɔ bring pis bitwin APC ɛn SLPP. I se, ɛn dan de gɛt fɔ bi tru wetin dɛn se gɛt fɔ apin for the legacy of the late President Ahmad Tejan Kabbah. I tɔk bɔku bɔku egen we go dɔŋ, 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 dɔŋ. Bɔt a wan go dɔŋ naw to di las paragraf usay in de sɔjɛst wetin fɔ apin naw. In tin bin dɔn se mek dɛn lus dɛn blo, nɔto so? I se in de advays di pati mek dɛn go bak na palimɛnt, bɔt wit nyu stratɛji. I se mek dɛn go bak na palimɛnt wit nyu stratɛji ɛn mek dɛn yuz dɛn mɛmbaship ɛn dɛn kɔmiti dɛn fɔ fɛn awt mɔ ɛn mɔ about the good and the bad of the current government. I se dɛn fɔ go izi pan da rɔnata ɛn da bad nem we dɛn de gi Infa Ali. Yu no se na in na di electoral commissioner. I se dɛn fɔ go izi ɔn dat. I se dɛn fɔ ɔlso ol mɔntli ɔ kwatali prɛs kɔnfrɛns dɛn fɔ mek dɛn prizɛnt ɔltanativ tinkin fɔ sɔlv di prɔblɛm na di kɔntri. So dan de na lɛk if wetin di prɛzɛnt gɔvmɛnt de du, dɛn fil se dan de nɔ rayt, dɛn kin kam na tebul, mek a prɛs kɔnfrɛns, sho wi se, oke, if di gɔvmɛnt du am dis we, wi tink se i go bi di rayt we for the people of Sierra Leone. I se bikɔs na dis pat na in deep rooted part of bɔku bɔku eria dɛn na di kɔntri. Ɛn yu nɔ go jɔs se i dɔn klin wantɛm wantɛm so. I se so, aw dɛn kɛri dɛnsɛf, na in go inkris dɛn chans fɔ win di nɛks ilɛkshɔn, ɔ i diminish dɛn chans fɔ win di nɛks ilɛkshɔn. Lɛk as a bin se, i bɔku o, bɔt mi jɔs rid da pat de. A nɔ no if yusɛf bin dɔn gɛt ɔpɔtyuniti fɔ rid da say de usay i tɔk abawt se mek APC, we dɛn na di ɔpozishɔn, mek dɛn lus dɛn blo we dɛn fol. I se dis blo ya, dɛn fol am frɔm di ilɛkshɔn iv. Na in dɛn bin dɔn fol blo in dinayal se dɛn nɔ go lɔs di ilɛkshɔn. So we dɛn lɔs di ilɛkshɔn naw, dɛn nɔ lus dɛn an egen o, dɛn jɔs kɔntinyu fɔ fol di blo. Mek a bring in Tony Ture Jones, mek wi yɛri wetin na in yon say fɔ dis patikyula tɔpik tide. Yɛs, Tony, yu gɛt di platfɔm. Yɛs, ɛlo. Yu de layv, sa. Yɛ, a fil se mi yon tek in dis tin, ɛspɛshali we wi ɔl de prich pis ɛn ɛvritin. A fil se di APC gɔvmɛnt, sɔri, di APC pati rayt naw, dɛn fokɔs gɛt fɔ bi aw fɔ go bak to di drɔin bɔd ɛn tray fɔ du lɛk di fɔrɛnsik ɔdit widin dɛnsɛf ɔ brainstorm widin dɛnsɛf ɛn si se wetin dɛn du rayt ɛn wetin dɛn nɔ du rayt we kɔz dɛn fɔ lɔs an ilɛkshɔn. Bikɔs yu kin imajin afta gɔvmɛnt se dɛn dɔn du vɛri wɛl in tu tam, yu ɔndastand, frɔm 2007 to di tɛm we dɛn kam pul dɛm. Ɛn dɛn di pipul ɔf Sierra Leone vot unanimously and voted them out. You understand? This should have been a point where, you know, we say, "Okay, let us go back to the drawing board and see wetin na di kɔz ɛn ɛvritin." Wetin Umaru Fofana de se is like, dɛn stil gɛt da anga, da tɛndɛnsi de, yu ɔndastand? I jɔs lɛk we sɔm pipul dɛn de, dɛn yon pasɔnal failure, dɛn de tɛm fɔ blem gɔvmɛnt. Se, "O, na gɔvmɛnt na in rispɔnsibul, na gɔvmɛnt." We usay tin bin dɔn de pwɛl, prɔbabli gɔvmɛnt nɔ bin ivin de de. Sɛntɛm na so SLPP ɔ APC gɔvmɛnt bin de in pawa those days we dɛn pipul dɛn de bin de mek rɔng choices. So this should have been dɛn fokɔs, dat wi dɔn lɔs di ilɛkshɔn, yɛs, wi dɔn lɔs di ilɛkshɔn. How can we be that constructive opposition party now in parliament? How can we, you understand, put the government in power on edge, where we can serve as a checks and balance? I rayt se yɛs, tɛnshɔn dɛn de flay awt, pipul de at wan. But again, probably, dɛnsɛf might be saying, okay, after the election passed, there were two or three instances wherein wi ɔl bin no se tussles dɛn bin de bi here and there, especially na sɔm say na Kono we pipul dɛn, afta we SLPP win, yu si pipul dɛn bin de muv frɔm Kono, dɛn de kam na Tonkolili, na da Masindi ɔ Makali eria. Yu ɔndastand? All those things, even in Freetown also, wi yɛri dɛn tin dɛn de we bin de apin. I mean, some spike of violence in some areas. A fil se yɛs, probably dɛn go luk at dat. Bɔt dat nɔ min se ɔ warant dɛn se dɛnsɛf gɛt fɔ bi so, yu no, counter, I mean, gɛt fɔ bi so defensive naw, se, okay, dɛn go mit wi, if dɛn kam wit dis violence, wisɛf go atak dɛn. Dɛn gɛt fɔ mɛmba se what goes around comes around. They were also in governance. They were also part of the same system. Fɔ mi, natin nɔ chenj. Wetin wi de si so, wi si am in di regime. Yu ɔndastand? Dis na a lɛsin fɔ wi in layf that there are certain times in life, lɛ wi nɔ fil se wi gɛt ɛvritin in layf. It's only one thing wey lasts forever. That is education. Competitive advantage. Ivin wi ɔl si BlackBerry, ɔda kɔmpani dɛn we bin dɔn de, ivin na dɛn say we wi de si kɔmpani dɛn we bin gɛt goodwill and everything, they are folding up. That tells you that today can be your own turn. If yu nɔ proactive, if yu nɔ wetin dɛn kɔl fɔ ol yu grɔn and whatever, yu go lɔs yu grɔn. Yu nɔ go tek pipul dɛn for granted that, o, wi, ilɛk na wan pɔsin vot, wi go win an ilɛkshɔn. Yɛs, dɛn gɛt rayt fɔ walk out or whatever way, dɛn gɛt fɔ protɛst na palimɛnt. But there are certain things dɛn nɔ gɛt fɔ de mek am to a point where i gɛt fɔ kriet da sityueshɔn we pipul dɛn de fil se Sierra Leone wan go bak to wa. Yu ɔndastand? Bikɔs we yu aks satin pipul dɛn we wi de, I mean, wi bin de Freetown, a de Freetown fɔ ɔlmos 7 wiks. Yu yɛri pipul dɛn de tɛl yu se, dɛn nɔ bring da fɛst tin we bin de apin, we bin de apin egen. Egen, Di SLPP gɔvmɛnt in governance also gɛt a role fɔ ple, because if there is anything right now, lɛ wi se instability right now, i go afɛkt dɛn governance, we go afɛkt dɛn fɔ bikɔm successful in certain tin dɛn. So based on mi yon take, ivin do wi de gɛt dis kayn crisis we de apin, lɛk a se, di APC nɔ gɛt fɔ de luk wetin de apin rayt naw ɛn wetin. Dɛn jɔs gɛt fɔ go bak to di drawing board ɛn se, way mek wi lɔs? Usay wi went wrong? Usay wi fel fɔ du ɛn ɛvritin? Ivin Nfa Ali we dɛn de tray fɔ blem. Nfa Ali, na dɛn apɔynt Nfa Ali. They were the one that appointed him. It was not the SLPP government that appointed Nfa Ali. And Nfa Ali, at some point, got to a point wherein i gɛt international community dɛn we de arawnd am. Remember, there was a point where di gɔvmɛnt se dɛn nɔ gɛt mɔni, bikɔs ivin di biometric registration, da pepa de we dɛn tek fɔ vot, nɔto in dɛn fɔ bin dɔn yuz. Wi ɔl no se na wan, I mean, na wan UN agency gɛt fɔ subsidize ɛn provide funds. I rich pɔynt, gɔvmɛnt nɔ bin gɛt mɔni. Se ivin di spokesman, dis gay we na Albert Massaquoi, bin de gɛt in heated argument on AYV at one time about funding, no funding, and this and that. Yu ɔndastand? So lɛ dɛn nɔ blem di gay, yu ɔndastand, fɔ dɛn defeat. Lɛ dɛn luk bak usay dɛn fɔ dɛn se, da man we pul di pieces frɔm di wata, na in dɛn de luk se i dɔn dɔti di wata, bɔt di wan we sok. So dɛn se fɔ go and then do a thorough check ɛn si se probably wi leadership or probably the person we wi appoint was not the right candidate. Wi ɔl si afta di convention na Makeni, ɛvribɔdi we bin de kam fɔ Makeni, pipul dɛn so disgruntled if going to Makeni. Dɛn jɔs nid fɔ go, jɔs lɛk aw Umaru Fofana se, go bak to dɛn pati constitution ɛn si aw dɛn kin ebul fɔ mek amends. Yu ɔndastand? Aw dɛn go ebul fɔ kɔmɔt frɔm da selection say ɛn we i go bi democratically, jɔs lɛk aw di SLPP du we dɛn apɔynt Maada Bio fɔ bi dɛn flag bearer. A fil se dɛn nid fɔ kɔpi best practices. Yu no, da tɛm we yu de se 99 pattern, 99 strategies fɔ win an election, i nɔ de egen. Way mek i nɔ de egen? Bikɔs ɛvritin naw these days is very transparent. Pipul dɛn de. Yu ɔndastand? Di system of election naw we wi de rɔn, nɔto system we yu go easily manipulate figures. Bikɔs each region or each constituency, pipul dɛn no exactly di nɔmba ɔf pipul dɛn we rɛjista, ɛn no exactly the likely outcome of pipul dɛn we kɔmɔt fɔ vot. So if there is an overvoting, i izi fɔ pik ɔp. So naw ilɛkshɔn, especially di ilɛkshɔn dɛn we wi de si na Africa ɔ West Africa, wi de si gɔvmɛnt in pawa ivin de lɔs ilɛkshɔn. Nɔto only Sierra Leone i stat. So that tells you when you're in governance, don't take the people for granted. You have to actually do your deliverables. If yu no se yu sayn a contract of 1 million ɛn dis kɔntrakt na fɔ provide wata, yu gɛt fɔ provide. There are so many things dɛn we mitigate against the past regime. The toll gate was one. Wi ɔl si several tin dɛn we apin. Yu ɔndastand? We mek dɛn nɔ nid fɔ blem SLPP ɔ blem wetin dɛn kɔl. They have to blame themselves. A fil se they need to go back to the drawing board. There are few people we honestly come out, like the vice president, Victor Foh. Sɔm man go se, o, na bikɔs na dis tribe i bilɔng to, na in mek i kɔmɔt fɔ tray fɔ ple di wetin dɛn kɔl gem, ɔ bikɔs na in prɛsidɛnt go na di sem skul. No, I don't think that's the situation. If na fɔ dat, wi ɔl si Alpha Khan also came out during this Bintumani 3 ɔ we dɛn ol insɛf kam awt ɛn jɔyn di gɔvmɛnt, se yɛs, it's fine. A fil se di gɔvmɛnt, wetin na APC dɛn rol rayt naw fɔ bi is, they just need to go to parliament. Yu ɔndastand? Jɔs lɛk Umaru Fofana or wherever. Dɛn analyze each and every project, each and every project ɛn dɛn kɔst ɛn whatever we di gɔvmɛnt de du. Tray fɔ si ɛn pik di lapses. Ɛn dɛn tin dɛn de naw dɛn fɔ de pɔynt awt se, yɛs, wɛn wi de, wi spɛn dis. Wɛn na dis wi derive, this was exactly what we obtained. Yu ɔndastand? Bɔt egen, dɛnsɛf bin de gɛt sɔm bad deals, bad projects, bad dan di we wi ɔl no. Ivin di bɔs we dɛn bay, dɛn se dɛn bay 100 buses. Yu gɛt sɔm school of thought we de se the buses were not even up to 100. Yu ɔndastand? Wi gɛt several tin dɛn we wi si, sɔm mining concessions dɛn we bin de apin. Yu si gɔvmɛnt is like na family business di gɔvmɛnt bin de rɔn. Yu so empower wan gren prɛsidɛnt, wan gren man, yu gi am ɔl di authorities. Wetin yu ɛkspɛkt? Absolute power corrupts absolutely, as dɛn kin se. Yu ɔndastand? Yu mek di man so powerful that una fil se he's like a god. Yu ɔndastand? A fil se dɛn jɔs gɛt fɔ blem dɛnsɛf. Dɛn just have to blame themselves because of issues dɛn we, that is decisions dɛn we dɛn bin de mek. Ɛn wi si, ivin di decision against the former vice president, Dat de ɔlso na anɔda mitigating factor we mek dɛn lɔs Kono, bikɔs wi ɔl no se Kono na swing state. A de Kono 2012 we dɛn vot. Wi si unanimously. Yu ɔndastand? So there are certain things dɛn nɔ nid fɔ klinch dɛn fist rayt naw. Dɛn, a fil se dɛn nid fɔ opin dɛn an ɛn bikɔm mɔ pɔzitiv, because I think right now, instead of wasting all those energy being negative, you understand, they can use that same energy de rayt naw, being positive, ɛn tray fɔ si aw dɛn kin ebul fɔ se, okay, when we come back, this is exactly what we'll do. Dan di we wi du am bifo. Previously, wi no se there was corruption. We see there was a lot of lawlessness. We see a lot of things dɛn we apin. There were good sides of the past regime. They have some good, some plus. Yu ɔndastand? They have some plus. Bɔt di ɔda eria dɛn we dɛn fil se dɛn actually certain tin dɛn nɔ go di rayt we dɛn fɔ du am. That should be their cause right now. That should be their focus. That should be, bikɔs wi de tɔk bɔt national cohesion, national coherence, we wi de tɔk bɔt national peace, national wetin dɛn kɔl. A nɔ fil se dɛn sɛf go lɛk fɔ inherit a gɔvmɛnt. Lɛ wi se, assuming dɛn kɔl ilɛkshɔn tide, dɛn win. Dɛn inherit a gɔvmɛnt we di sem prɔblɛm dɛnsɛf bikɔm unsuccessful ɔ certain things or probably instability. How will they govern if a gɔvmɛnt de, sɔntin apin naw? How will they come into governance and rule wi bak? You understand? So their focus right now, or their prayer right now is, or whatever they can do right now, is go back to the drawing board, see whatever amends dɛn kin mek, see how they can able to redirect their energy, see how dɛn kin ebul fɔ structure dɛn pati wɛl, see like they change their narratives or probably change their message or probably change the conversation altogether. Lɛ pipul dɛn no se yɛs, they are a party where they are united and they are ready to take the next election coming. A fil se that should be their focus. It's not like clenching fist. Udat yu want fɔ fɛt? Udat yu want fɔ fɛt? Yu want fɔ fɛt di inosɛnt pipul? Yu want fɔ fɛt di gɔvmɛnt in pawa we gɛt ɔl di pawas rayt naw? Di pawas dat bin de on their side ɛn ebul diktet ɛvritin we de apin. Dɛn gɛt di advantej ɛn ɛvritin. So at least if dɛn se dɛn want fɔ tek ɔp a fɛt wit di SLPP, definitely dɛn go fɔ lɔs, bikɔs wi ɔl no we dɛnsɛf bin de in gɔvnans, nɔbɔdi nɔ de. If not for that, the former vice president, Sam Sumana, should have won the case. Klin wan na Salon, i nɔ fɔ dɔn ivin go ECOWAS kɔt. Bɔt wans yu de in pawa, definitely yu gɛt absolute advantage. So they have to look all those things that the government right now in power has, that advantage right now, ɛn dɛn rɛdi fɔ yuz those powers. Ɛn dɛn de yuz am rayt naw currently, wi ɔl de si. You understand? So their focus right now has to change. Dɛn nid fɔ si aw dɛn kin structure dɛn pati ɛn mek amends. A fil se na mi yon tek dat. All right, thank you very much. Mi, in this particular area, a wan aks wan kwɛstyɔn. Wit ɔl wetin de go ɔn for the past few days, and from, I think i stat frɔm da walkout to aw di tin de bil, de bil, de bil, de bil. Yu tink se uskayn popularity APC gɛt? Dɛn gɛt pɔpyulariti we pipul dɛn go nak chɛst fɔ dɛn se yɛs, dɛn wan ya, dɛn de du di gud wok as an opposition, ɔ dɛn gɛt pɔpyulariti we pipul go nak chɛst fɔ dɛn se, mm-mm, dɛn wan ya, dɛn luk wan distɔb di pis? A tink na da eria de dɛn nid fɔ aks dɛnsɛf rayt naw. Uskayn pɔpyulariti we dɛn de gen? If yu de tray fɔ fɛn sympathy frɔm pipul, a nɔ tink se na di we dis fɔ du am. Jɔs lɛk aw Tony bin de tɔk jisnɔ, wi na mɔtalman. I adli lɛ mɔtalman aksɛpt in fɔlt. I ɔlwez de tray fɔ put am pan ɔda pɔsin. Ɛn na in de apin so. Insay dis pis we Umaru rayt, wi ɔl si wetin apin da patikyula de we di prɛsidɛnt anawns se, yɛs, i go giv ɔp ɛvritin. Ɛn afta 3 mɔnt ɔf di ilɛkshɔn, i dɔn travul awt ɔf Sierra Leone, i dɔn gi bɔku intavyu dɛn we i se i go de prich pis. Na dan de i wan du. Oke, lɛ wi si. Di tɛm we i de lɛf, na ɔlmos di sem tɛm Ellen Johnson Sirleaf sɛf lɛf. Ivin do Liberia dɛn de go tru wetin dɛn de go tru, tru di pipul dɛn, yɛ, wi nɔ yɛri usay di fɔma Ellen Johnson Sirleaf de du ɛni kayn tin insay di kɔntri. Wetin du? Bikɔs i nɔto ɔpozishɔn lida, i nɔto chiaman fɔ layf. na in pati. Naw, WHO tide, yɛstade to tide, dɔn mek Ellen Johnson Sirleaf a peace ambassador. Ɛn dis na wetin fɔma Prɛsidɛnt Koroma tɛl wi se in go de du we in kɔmɔt na ɔfis. I bin dɔn prɔmis wi se in go gi ɔp dis pozishɔn ɔf chiaman fɔ layf. A nɔ no if i nɔ bin kɔnsɔlt di pipul dɛn we i kam tɛl wi. So naw if i gi ɔp, na di pipul dɛn se, bikɔs i de gɛt a lɔt ɔf ɔda pipul dɛn we de se na dɛn want am, na dɛn chiaman, nɔto nɔbɔdi in biznɛs. Wɛl, na in bin tɛl wi se in go lɛf. So if i kam bak, lɛ i kam tɛl wi bak se na mi bin se, a nɔ se igen. Mebi dan de ɔl go ɛp fɔ mek wi ɔndastand se yɛs, na chiaman fɔ layf. Bɔt egen, uma wi tɔk usay dɛn tɔk bɔt Nfa Ali. As an opposition, APC gɛt pawa. Bɔt wetin dɛn de du so nɔto ɛgzibit ɔf da kayn pawa de. Bikɔs dɛn ebul fɔ bring checks and balances. Ɛgzampul, if dis prɛzɛnt gɔvmɛnt tɛl wi se dɛn bay so so ɛn so stɔf fɔ so so ɛn so prays, dɛn prizɛnt am to wi, na dɛn yon wok dan de fɔ fɛn ɔt se yɛs, na tru ɔ nɔto tru. Bɔt ɔnfɔchunetli, tru se tɔk mi, di SLPP as an opposition bin lɛf APC fɔ a smut rayd. Ɔl wetin wi de go tru naw wit di Commission of Inquiry, wit dis kɔrɔpshɔn, dat kayn kɔrɔpshɔn, dis pebak, dat kayn pebak, dis mɔni we kɔmɔt na di kebul akawnt, dis mɔni we kɔmɔt yanda, dat tin, na bikɔs dɛn bin gɛt a fri rayd. Dɛn nɔ bin de gɛt checks and balances. Bikɔs at dat tɛm, di SLPP nɔ bin de togɛda. If yu want, yu gri. If yu want, yu nɔ gri. Bɔt dat na bin di rialiti. So naw we dɛn bin gɛt a fri rayd, dɛn nɔ sabi aw fɔ akt naw as an opposition. Bikɔs as an opposition, yu de kam provayd fɔ wi checks and balances. It's about the people of Sierra Leone. Nɔto di pati. Wi, ɛvride wi de kam, wi de tɔk. Bɔt ɔntil wi rialayz se di kɔntri na in sɔpas di pati. Na in mek yu go si se, bikɔs ɔf aw pati biznɛs de na Salon, i go at lɛ sɔmbɔdi go stand fɔ se indipɛndɛnt, i nɔ go ɔnda pati. Ivin if in pipul dɛn lɛk am, lɛk am, i mɔs fɛn wan pan dɛn mejɔ pati dɛn fɔ go insay. Bikɔs if wi, di Sierra Leoneans dɛn, na wi dɔn kriet se yu gɛt fɔ bilɔng to wan pan dɛn pati dɛn ya. It's not like, yes, it's for the person, wetin yu de kam fɔ kam du fɔ wi kɔmyuniti. Bɔt if yu nɔ go ɔnda da flag we yu gɛt fɔ rɛprizɛnt, lay lay, yu nɔ de sɔksid. So yu go tɔn bak fɔ se, dɛfinitli, wetin de apin so, na wisɛf sɛf kriet am. Na wi kriet am. Bikɔs if wi si wetin de apin so for the benefit of the country, not for the party, i go bi a difficult one fɔ wi. If dɛn bin dɔn gɛt a fri rayd bifo, well and good, na bin dɛn lɔk. Bɔt nɔto so dɛn de opoz. Opposition is not disruption. Bikɔs na so wi de, way yu fol yu blo? Way? Udat yu wan bang? Udat yu wan bɔks? Layf na tɔn bay tɔn bay tɔn. Na bay tɔn. Wɛn anɔda pɔsin de de, as lɔng as na fɔ di gud. Bɔt ɛvri de wi kɔl nems. Ɛvri de wi kɔl nems. So ɔntil wi rialayz se na wan Salon, ɛn fɔ ɛp di pipul dɛn ɔf Sierra Leone, na fɔ provayd checks and balances wit di wɔd civilization. Bikɔs we yu du di rayt tin, yu de mek di pɔsin we du di rɔng, i de shem. Yu de mek am de shem. If yu du di rayt tin, dɔn sɔmbɔdi du di rɔng tin, dɛn yu pɔynt am awt to am. So wi nid di APC, di All People's Congress. Fɔ de, da blo we dɛn fol, fɔ rilis dɛn an dɛn, fɔ unclench dɛn an dɛn. Lɛ dɛn rilaks. Di tɛnshɔn tu ay. Dis prɛzɛnt gɔvmɛnt na onli 1 ia dɛn dɔn tek. Wi gɛt 4 mɔ ia fɔ go. Wi nɔ wan de pan dis insay 4 ia egen. Wi nɔ wan de pan dis. Wi nid dɛn fɔ bi di ɔpozishɔn we dɛn bi. A de opin di fon layn. Wi dɔn gɛt wi fɔs kɔla on di layn. Yɛs, kɔla, yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yɛ, mi na Michael, a de kɔl frɔm Germany. Yɛs, Michael frɔm Germany. Wetin na yu kɔntribyushɔn? Yɛ, Triple A, mi yon kɔntribyushɔn towards the political tension na Salon, I will keep saying this. Both the present government and the past government, dɛn ɔl nid fɔ no di difrɛns we de bitwin dɛn. Bɔt if wi kɔntinyu dis blem gem ɛn dis attacking or political game, we can never have anything absolutely. Wi dɛn ɔl tu gɛt fɔ bi sincere to dɛnsɛf, both the APC and the SLPP. Dɛn ɔl tu rili, rili de ple ɔn di pipul ɔf da kɔntri de by telling dis pati A kam tide, tɛl in yon A stori. Pati B sɛf kam tumara, tɛl in yon A stori to di pipul dɛn. Ɛvribɔdi gɛt in yon difrɛn sɔpɔta dɛn we de ebul tray fɔ lisin to wetin we de tink se i go bay wetin pati A se. We pati B sɛf tɔk, pati B sɛf gɛt dɛn yon sɔpɔta dɛn we dɛnsɛf de tray fɔ bay wetin dɛn se. Ɔl wi tu de tray fɔ du. Yɛ, APC dɛnsɛf dɛn gɛt dɛn yon gret rol fɔ ple. Bɔt mi, a nɔ fil se Ernest, fɔma prɛsidɛnt, nɔto ɛni kayn, a nɔ si ɛni kayn we we in de ple rol fɔ se, bikɔs dɛn mek am a chiaman fɔ layf ɔ whatsoever tin, na in de atak ɔ na in de distɔb wetin SLPP dɛn nɔ fɔ du fɔ di pipul dɛn. Da man na chiaman fɔ in pati. If i lɛk, i de de sote i day. Ɔl wetin di prɛzɛnt gɔvmɛnt fɔ du, mek dɛn kɔnsɛntret fɔ mek dis kɔntri, di kɔntri, Salon man nɔ ful egen. Wi nɔ rili, rili ful egen. Ɔl wi nid na rialiti. Lɛ wi si sɔntin we di gɔvmɛnt de du fɔ wi, we wisɛf go api. Bɔt if ɛvri naw ɛn dɛn, a min, dɛn de pan se dis man fɔ lɛf pawa, if dis man nɔ lɛf pawa, wi nɔ go ebul kɔntinyu wetin wi de du, ɔ dis man nɔ du dis, ɔ whatever. Da man na in yon, wi kɔnstityushɔn nɔ se pawa pas, we sɔmbɔdi dɔn bi fɔma, i nɔ fɔ de pan aktiv pɔlitiks egen. So de ya, na nɔmɔ lɛk mi, na mi yon smɔl kɔntribyushɔn na we mi wan put akrɔs fɔ dis program tide. Thanks very much. Thank you very much, caller. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, pliz? Dis na Saladin, a de kɔl frɔm Paris. Yɛs, Saladin, yu gɛt di platfɔm. Wetin na yu kɔntribyushɔn? And first of all, Saladin, yu de it? A wan tɛl yu se, nɔ, a nɔ de fɛt. Oke, gud. Kɛri ɔn. A wan tɛl yu se, bikɔs ɔf tide we dɔn hit di pɔynt, we dɔn hit di nel na di pɔynt tide. Bɔku pipul dɛn rayt naw, dɛn dɔn et yu bikɔs yu dɔn tɔk di trut. Bɔt wi nɔ kia. Mek dɛn et yu. Ɛns Gɔd Ɔlmayti Allah lɛk yu, ɛn Gɔd no se na di trut yu stand fɔ. Na wetin de mek da kɔntri de bɛtɛ. Bikɔs yu de na yu kɔmfɔt zon. Usay yu de so, na Amɛrika yu de so, yu kin ebul ignɔ Salon, yu muv ɔn. Yu nɔ kia. Nɔbɔdi nɔ go ol yu. Bɔt naw dat bikɔs ɔf tide, yu dɔn tɔk dis trut we yu dɔn tɔk so tide, a lot of folks dɛn de out there, dɛn at dɔn wam. Bikɔs Salon man nɔ tu lɛk, wi nɔ lɛk udat de tɛl wi di trut. Wi nɔ lɛk udat de disiplin wi. Wi pɔlitishan dɛn de lak intɛgriti. If wi pɔlitishan dɛn nɔ lak intɛgriti, Ernest Koroma, da tin we i tɔk da de pan da ilɛkshɔn, i fɔ bin liv bay in wɔd. Bɔt bikɔs ɔf dɛn lak intɛgriti, ɛn in na wan pan di pɔsin we i dɔn pruv insɛf to wi, di Sierra Leonean dɛn, se in nɔto bin di rayt pɔsin fɔ bin gi da kɔntri de fɔ lɛ rul wi. I nɔ bin fit fɔ rul wi. Bikɔs if Ernest Koroma bin fit fɔ rul wi, biliv in mi, no mata aw prɛshɔ dɛn prɛshɔ am, i fɔ bin dɔn tɔk se dis wan, a bin dɔn tɔk am se a de lɛf in 3 mɔnt, a de lɛf. Ɛn vidio dɔn sho we tɔk se i aksɛpt se ɔl di APC, di APC dɛn du bad, i no dan de. Se, bɔt i dɔn tek ɔl da blem de. Mek dɛn fɔgiv am fɔ ɔl di bad we APC du. Insɛf tɔk am. Insɛf tɔk am. Dɛn vidio dɛn ɔl dɔn sho. Bɔt stil, di man stil de ignayt, i stil de ɔndamayn di gɔvmɛnt. Aw yu wan lɛ gɔvmɛnt ɔpret? Tɔk lɛk wetin yu tɔk nɔmɔ. Durin di tɛm ɔf in yon rul, in yon era, dɛn gi am a smut tranzishɔn. Dɛn lɛf am i rul to aw i wan, na in mek i rul di kɔntri lɛk biznɛs. I jɔs de apruv ɛn bay. Nɔbɔdi nɔ aks am. I tɔk, i se i kam rɔn Salon lɛk biznɛs, ɛn i rɔn Salon lɛk biznɛs. I bay ɔltin in wan gre. I apruv ɔltin in wan gre. Bɔt dis trut we yu dɔn tɔk so tide, biliv in mi, a lot of folks dɛn de out there, dɛn dɔn et yu. Bɔt na dɛn biznɛs. To hell with them. Pipul dɛn, to hell with them. To hell with them. Wi nɔ kia. Wi na Salon in bɛtɛ wi nɔ want. All right, thank you. Thank you very much. All right, thank you very much, Faladin. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛs, sa, aw di de? Yu nɔ bad. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Mi nem na A-Boy. A de na Ɔstrelia, ɛn a de at the age of less than 30 years old. Ɛn yɛ, frɔm wetin mi de yɛri, frɔm wetin mi de yɛri ɛn si, a biliv fɔ se di pɔlitiks yanda, pipul dɛn rili nid fɔ ɔndastand se Salon na po kɔntri. Dɛn nid fɔ rili, rili wok as a team. Frɔm di APC say dɛn, a dɔn si bɔku tin dɛn. Sɔm ɔf di mɛmba, a tink, a nɔ no udat na di kɔmyunikeshɔn minista egen fɔ APC. Mohamed Bangura. Mohamed sɔmtin. Mohamed Bangura. Mohamed Bangura. Frɔm wetin mi de si, di biheviɔ dɛn na palamɛnt, very destructive. Very destructive. Da kɔntri de, pipul dɛn rili nid fɔ wek ɔp to dis rialiti. A de lisin to ɛvritin, a de lisin to yu sho, ɛn dis na mi fɔs tɛm fɔ kɔl yu, so I'm very nervous fɔ tɔk to yu rayt naw, if you can tell by my voice. Yɛ. Na mi fɔs tɛm fɔ kɔl yu. A de at di ej, a de less than 30 years old. Dis na mi faynal ia fɔ stɔdi lɔ. And my hope is to get that high seat one day. A de lisin to di fault, to di mistake. Oke, a wan ol yu de. A no di prɔblɛm. A wan ol yu de. Yɛs, naw a dɔn no udat de tɔk. Na yu kin put yu post dɛn na di YouTube, na mi, na mi. Oke. I'm very nervous. Oke, don't worry. I'm very nervous. Don't worry. Wetin a de du fɔ yu, a gɛt fɔ kam wit, mi ɛn yu gɛt fɔ tɔk wan pan dɛn dez ya. A de kam wit yu na di platfɔm bikɔs a dɔn rid wetin yu rayt. A de kam wit yu na di platfɔm. Lɛ wi kam tɔk, lɛ wi kam skata wetin yu rayt mɔ, ya? Ɛn wan tin, wetin earlier on, a bin de lisin to di sho. A jɔs kɔmɔt wok. Yu no, a dɔn finish wok na mɔnin tɛm bikɔs Australia na ya, yu stat 5:30 mɔnin tɛm na Australia. So a dɔn kam, a dɔn taya. Na rayt naw, na bed so a ledɔm. Bifo 10, 20 minit, slip go dɔn pas wit mi. Bɔt wetin early on dis yu sho, yu stat am ɔf, a yɛri sɔntin abawt 24 awa rilijɔn, sɔntin abawt Christianity. Ɛn mi nɔto fan ɔf, a kin yɛri most ɔf di kɔlas dɛn, aw lɔng wi pre? Aw lɔng Salon dɔn pre? Wet, if wi lisin to ɛni difrɛn difrɛn pipul dɛn arawnd di wɔl, redio steshɔn, yu nɔ de yɛri pipul dɛn de tɔk abawt lɛ wi sidɔm, lɛ wi pre, lɛ wi go de pre. Ɛspɛshali di wan dɛn we de ovasi, dɛn de bring da tɔpik, lɛ wi pre. Prea nɔ de fɔ sɔlv da kɔntri de. It's called wisdom. It's a radical change. Radical change. Yu nid fɔ spik trut, bɔt pipul dɛn biliv fɔ se lɛ wi pre. A nɔ biliv in dat. A biliv fɔ se di yɔŋ wan dɛn, na dɛn nɔmɔ go ebul chenj da kɔntri de. Di pipul dɛn we dɔn de na da kɔntri de sins, ɛspɛshali wi ɛldas dɛn. Di wan dɛn we dɔn de na da palamɛnt sins 19 sɔntin, na nɔ de fɔ chenj da kɔntri de. Na jɔs bak ɛn frɔnt. I'm sorry about it. I'm very nervous. No prɔblɛm. A go tɔk to yu. A de sev yu nɔmba. Dɛn wi go chat. Dɛn wi go bil a rileshɔnship, ya? Yes, sir. All right. Thank you very much for calling. All right. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yeah, mi na Kaba, de kɔl frɔm New York, New York. Thank you for taking my call. You know, Sierra Leone, in terms of pati, a tink se dɛn tu pati, dɛn dɔn, a go yuz di biological term, dɛn dɔn mitosize di pipul dɛn. You know, mitosis is a type of cell division that results in two daughter cells, each having the same number and kind of chromosome as the parent nucleus. So if we take that into political context, is that, let me just feature the APC party. Look at how dis pati bin dɔn de frɔm de wan. You may include the SLPP, no problem with that. But you look at it, that you get to be certain, from certain ethnic fɔ bikɔm lida ɔf da pati de. Yu gɛt fɔ bilɔng to certain ethnic group fɔ lid da pati de. Oke. Bɔt wetin mi yon advays to Sierra Leonean, if wi rili, rili lɔv Salon, lɛ wi tek a superficial view of Sierra Leone ɛn lɛ wi mek sɔm comparison analysis. If you look at Salon, dɛn dɔn limit wi. Dɛn dɔn mek fɔ lɛ wi biliv se Salon, wi nɔ go ebul luk biyɔn Sierra Leone. There is no outside world like Sierra Leone. Bɔt if wi rili, rili, lɛk, wi dɔn travul, wi dɔn si. Bɔt di tin we mi de ɔlwez se, a nɔ de tek ɛn luk at America and compare it to Sierra Leone. No, no way. Nɔ go du. But you just go to some other African countries, like I did, you know. Each time we a luk at dɛn kɔntri dɛn de ɛn a tink ɔf mi Salon, a jɔs de fil bad. Dɛn dɔn mek fɔ lɛ wi biliv se wi can't go beyond that at all, and without them, we are nothing. You know? Bɔt a want lɛ Sierra Leoneans dɛn bigin de tink egen. Those days of them ɔ political, a nɔ no aw yu go kɔl am, we dɛn de kam ɛn dɛn bigin de mek dɛnsɛf fearful to the people of Sierra Leone. I think those days have gone. A nɔ tink se we are ready to buy into dɛn BS anymore. So if ɛnibɔdi de kam ɛn mek tin dɛn we wi nɔ ɛkspɛkt ɔf am, trɔs mi, mi brɔda, a tink se wi de tink biyɔn wetin i de tink. So, to mi, dɛn fɔ gi Prɛsidɛnt Bio di chans fɔ gɔvan. Lɛ dɛn gi am di chans fɔ gɔvan. Salon nɔ bilɔng to wan pɔsin. If Salon gud tide, a swɛ to Gɔd, mi ɛn yu tu go brag bɔt Sierra Leone. Bɔt if Sierra Leone nɔ gud, aw mi ɛn yu go tink ɔf se wi gɛt a kɔntri we kɔl Sierra Leone? So mi, a de apil pasɔnali to dɛn, lɛ dɛn kam dɔŋ, gi di gay chans fɔ gɔvan di kɔntri. Lɛ dɛn nɔ mek di kɔntri ungovernable fɔ wi. Maybe wit dat ɛp, yu no, wi go go sɔmwɛ. So a jɔs de gi a piece of advice. Thank you very much. Thank you very much, caller. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yɛs, mi na Mohammed Sise. A de kɔl frɔm Paris, France. Yɛs, Mohammed, wetin na yu kɔntribyushɔn? Oke. So a dɔn lisin ɔl bɔt di tɛnshɔn we dɛn de tray fɔ tɔk bɔt, we de go ɔn na di Salon palimɛnt ɛn bɔt di pɔlitikal tɛnshɔn we de na di kɔntri. Bɔt lɛ pipul dɛn tek a luk at wetin de go ɔn na di kɔntri rayt naw ɛn asɛs ɛn tray fɔ analayz, dɛn tray fɔ tɔk di trut. Bikɔs na onli di trut na in go ebul sɔlv di prɔblɛm. Prɛsidɛnt Bio sɛf, we na Prɛsidɛnt Bio, insɛf sɛf no se in pati na pat ɔf di prɔblɛm. Na bikɔs ɔf onli wan rizin we dis tɛnshɔn ya ɔl de. If dɛn bin dɔn sɔlv dis prɔblɛm, lɛk se tɛnshɔn nɔ fɔ bin de na di kɔntri. Na bikɔs ɔf se dɛn de tray fɔ gɛt majɔriti na di palimɛnt, so dat mek dɛn tray fɔ rɔba stamp di palimɛnt ɛn du wetin dɛn wan du. Na in de kɔz ɔl dis tɛnshɔn ya. Naw dɛn dɔn du, oke, mek wi tek a luk. Dɛn dɔn mek tray sote dɛn dɔn gɛt wan palimɛnterian we dɛn dɔn gɛt di majɔriti na palimɛnt. So yu si, so na dis dɛn bin de tray fɔ fɛt fɔ. Na in dɛn bin de fɛt fɔ, fɔ mek dɛn gɛt majɔriti na palimɛnt so dat mek dɛn go du ɛnitin we dɛn go wan du. Naw tek a luk at di anti-kɔrɔpshɔn kɔmishɔna. Dɛn impoz am. Dɛn put am unconstitutionally. That is one. Two, the Speaker of Parliament, dɛn put am unconstitutionally. The Deputy Speaker of Parliament, unconstitutionally. Way tɛnshɔn nɔ go de na di kɔntri? Way tɛnshɔn nɔ go de na di kɔntri? Tɛnshɔn go de. If to se lɛk so, okay, let's take for example America, Congress, na di ɔpozishɔn ol Kɔngrɛs. Donald Trump wit ɔl in tɔk-tɔk we i de tɔk-tɔk, yu nɔ go ebul tɔk se bikɔs ɔf Kɔngrɛs dɔn de, i go gɛt majɔriti, so mek i du wetin i wan du. I nɔ pɔsibul. I nɔ go ɛva pɔsibul na ɛni civilized world. Ɛni civilized world, i nɔ go pɔsibul. So na dis na in dɔn kriet di tɛnshɔn na di kɔntri. Na in dɔn kriet di tɛnshɔn na di kɔntri. If dɛn dɔn ol di executive arm of government, that's fine and good. Di ɔpozishɔn gɛt di legislative arm of government so dat dɛn go gɛt checks and balances. Bɔt naw, if dɛn gɛt majɔriti, na dɛn gɛt ɛgzɛkyutiv, na dɛn gɛt lɛjislecha, dɛn dɛn gɛt se ova di judiciary. So, tɛl mi tru. Wich tin we pipul dɛn de tɔk? Pipul dɛn nɔ de tink. Pipul dɛn nɔ de tink aw tɛnshɔn nɔ go de. Tɛnshɔn go de. Bikɔs wan fɔs, di kɔntri nɔ de fɔnkshɔn wɛl. Ɛvritin na SLPP. Wetin mek tɛnshɔn nɔ bin de durin di pas gɔvmɛnt na bikɔs se dɛn nɔ bin gɛt majɔriti na palimɛnt. Di SLPP, na SLPP bin gɛt majɔriti na palimɛnt na di pas gɔvmɛnt, APC nɔ go du so. Lɛk se sɔntɛm wetin fɔ de apin, i fɔ dɔn pas dis. Yu si, mek wi tɔk di trut. I fɔ dɔn pas dis, wetin fɔ apin? Bikɔs if dɛn fɔ bin dɔn gɛt majɔriti, dɛn se paw paw, dɛn nɔ fɔ gɛt da majɔriti. Wetin fɔ apin fɔ dɔn pas dis. So wi nɔ de pre fɔ lɛ ɛni kɔnfyushɔn apin na di kɔntri. Dɛn di big wan dɛn, mek dɛn sidɔm, luk ɛn sɔlv di prɔblɛm so dat di kɔntri go bi pisful, bikɔs na di po pipul dɛn de sɔfa. Yu si? So thank you very much. Na mi yon kɔntribyushɔn dat. Thank you very much, caller. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Hello? Yɛs, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yeah, mi nem Amara. A de kɔl frɔm Australia. Yɛs, Amara, yu gɛt di platfɔm. Wetin na yu yon kɔntribyushɔn? Yeah, mi kɔntribyushɔn is like, yu no, pipul dɛn de Salon we nɔ de tɔk tru, dɛn de si di trut, so dɛn nɔ de luk lɛk Cornelius Devoe we bin de go ɛn rɔn abawt ɔl di ples. Naw we dɛn mis am da de, i de yɛri i de go ɛn tɔk na redio steshɔn. Wan tin abawt APC nɔ wan gi SLPP chans. Ɛn mi, a de fala ɔp una program, a de wach AYV, ɛn a de wach most ɔf soshal midia, di pikchɔ dɛn, lɛk durin APC tɛm, lɛ wi spik di trut. Durin APC tɛm, we yu go tɔŋ, yu snap, yu de si dɔti ɔl arawnd di siti. Bɔt naw, man dɛn de post pikchɔ, snap na strit, yu nɔ de si wan plastik bag na grɔn ɔ na di ta grɔn. Dɛn gɔta dɛn ɔl bin ful. Di gɔvmɛnt de tray. Lɛ wi gi di gɔvmɛnt chans. APC nɔ wan gi SLPP chans. Ɛn APC sɔpɔta na soso big ful pipul dɛn de de. Ɛn a wan ol yu ɔnda. A wan mek wi jɔs rɛspɛkt ɛvribɔdi, plis. Mek wi jɔs rɛspɛkt. Yɛs, kɛri ɔn. Sorry about that. Sorry about that. Wetin mi wan tɛl APC, lɛ dɛn gi SLPP chans, mek dɛn rul di kɔntri. Dɛn de tray. Dɛn de tray rili. Mi nɔto APC sɔpɔta, mi nɔto SLPP sɔpɔta, bɔt ɛni gɔvmɛnt fɔ di de, wi gɛt fɔ rɛspɛkt di gɔvmɛnt, di lida. Maada Bio na in Gɔd dɔn chuz, lɛ wi rɛspɛkt am. Lɛ wi rɛspɛkt am. Na dat ɔl. All right, thank you very much, caller. Okay, yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? O yɛ, mi na Alusine Dondem, a de kɔl frɔm London. Yɛs, Alusine, yu gɛt di platfɔm. Yɛ, yu no, a biliv se Umaru Fofana, i de ple a gret rol naw ɛniwe. So at least i de tray fɔ se sɔntin fɔ lɛ, yu no, dis pis go las. Bikɔs na so mi de luk at am naw, bikɔs di ɛrɔ dɛn we i dɔn mek, i de tray fɔ kɔrɛkt dɛn. Bɔt lɛ a go stret to di pɔynt we mi want fɔ tɔk na ya. Yu no, di dimɔkrasi, di prɛzɛnt gɔvmɛnt na pawa ɛn di prɛsidɛnt we wi gɛt de, na in na di pɔsin we bin mek dis dimɔkrasi stat na Salon. Ɛn di wɔd se yu de so ɛn yu rip frɔm wetin yu so. Yu no, if yu rip frɔm wetin yu so, it means Julius Maada Bio, we na di prɛsidɛnt, Dr. Julius Maada Bio, na in stat dis dimɔkrasi, na in mek dimɔkrasi kam na Salon. A tink se di pɔlitishan dɛn, dɛn dɔn fel di 20 ia dimɔkrasi we wi dɔn gɛt. Dɛn nɔ ebul fɔ pruv to di pipul ɔf Sierra Leone ɛn di kɔntri as a whole se dɛn na lida dɛn we dɛn fɔ du sɔntin. So da man, na in na di rayt sɔmbɔdi we dɔn tek da pawa, na in bin gi dɛn. So if in dɔn ol am bak, a biliv se in go no aw fɔ nɔchɔ am, bikɔs na in bin bɔn da patikyula tin de. So if na yu bin bɔn am, na yu no aw yu go ebul luk afta am. APC, dɛn dɔn lɔs ilɛkshɔn. Ɛvribɔdi no se dɛn dɔn lɔs ilɛkshɔn. Dɛn nɔ nid ɛni ɔda tin. Di ɔda tin, di onli tin we dɛn nid naw na kɔnsɛntreshɔn, no aw una de gɛda unasɛf, ɛn si if di pipul go lɛk una egen. Bɔt if una de kriet ɔl dɛn prɔblɛm ya, nɔto prɔblɛm, nɔto sɔlushɔn to una yon difɔlt, yu no. So Maada Bio, we na di prɛsidɛnt, na in bɔn dimɔkrasi fɔ Sierra Leone. Ɛn frɔm we i gi dɛn dis pawa, if yu chɛk di EUI, wetin dɛn se, Salon nɔ ivin de, wi nɔ de ivin fala ful dimɔkrasi. Yu no, na aybrid rijim. So jɔs imajin di 20 ia ɔl wi dɔn de pan dis dimɔkrasi. We are still not fully democracy. Wi nɔ stil de yuz dat de, yu no. So it means wi nɔ de fala di rayt tin. So dis man, a biliv se na di rayt man fɔ da tin de, ɛn i go nɔchɔ am prɔpali. So ɛniwan we kam biɛn am naw, i go fala sut, bikɔs wi nɔ ful egen na Salon. Wi tɛl una tɛnki, ɛspɛshali dis yu redio steshɔn ya we yu de prizɛnt program dɛn so, ɛn AYV, we mek de lɛkɛ tide, pipul dɛn dɔn kɔnshɔs mɔ, bikɔs i dɔn te we pipul dɛn bin de tɔk, bɔt no ɔda midiɔm nɔ bin de fɔ pas ɔn dɛn mɛsej ya, bikɔs di ɔda midiɔm dɛn we dɛn bin de, dɛn fel di neshɔn. Bɔt una, wit una ɛp, una mek pipul dɛn de ebul fɔ ɛksprɛs dɛnsɛf ɛn de gi awt dɛn yon viu dɛn. So wi tank una so mɔch fɔ dat. Bɔt lɛk as a se, Prɛsidɛnt Maada Bio na di rayt pɔsin fɔ dis dimɔkrasi na Salon, bikɔs na in bin bɔn am ɛn na in bin gi dɛn. So tank Gɔd i dɔn gɛt am bak frɔm dɛn, bikɔs dɛn nɔ luk afta am wɛl. So lɛ in nɔchɔ am fɔ dɛn. Mebi if i nɔchɔ am fɔ dɛn wɛl, in the long run, dɛn go fala sut. So if a kin se ɛnitin, my brɔda, na dat. Thank you very much. You're welcome. Thank you very much, caller. Mek wi bring dis ɔda kɔla. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? A nem Harun Koroma. A de kɔl frɔm Boston, Massachusetts. Yɛs, Harun, wetin na yu kɔntribyushɔn? Yɛ, mi kɔntribyushɔn na, ɛn tin na abawt dis Fofana in we i pul awt, yɛs, na in wi de pan rayt naw. Yɛs. Ɛn mi, mi yon kɔntribyushɔn is that first to start with, da kɔntri de i pwɛl wan ɔl. A gɛt sɔmbɔdi we a gɛt fɔ blem skwali fɔ da kɔntri de i fɔl wan. Na in na Siaka Stevens. Ɛn if i bi to se, so, we pɔsin day, dɛn gɛt we fɔ pul am kam bak, kam put am, lɛ dɛn jɔj am rayt usay i kɔz prɔblɛm. Siaka Stevens rispɔnsibul fɔ ɔl Sierra Leone prɔblɛm. Frɔm we dɛn diklia indipɛndɛns to i bigin stat fɔ sɛt kɔnfyushɔn, te to det na di trel, te tide wi de pan. Wi nɔ sabi natin pas fɔ sɛt kɔnfyushɔn ɛnisay. Jɔs luk at Ivory Coast, we Houphouët-Boigny bin mek in kɔntri fayn. Dɛn go intu smɔl prɔblɛm, bɔt dɛn ebul sɛtul am kwik, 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 i dɔn. De lɛkɛ tide, Ivory Coast dɔn tinap bak, rayt? Wi dɔn fɛt 11 ia wa fɔ dis kɔrɔpshɔn, fɔ dis tif tif, fɔ dis tin ya ɔl. Ɔlman se pas blɔd rɔn bifo ɛp Sierra Leone go bɛtɛ. So, di blɔd dɔn rɔn. Bɔt usay Sierra Leone go? Nowia. Nowia wi nɔ go bikɔs ɔf da trel we Siaka Stevens lɛf. Ɛn a de tɛl yu bak egen, APC, dɛn nɔ ɛva win ɛni ilɛkshɔn. Ever in my life, a de tɛl yu as a 66-year-old man. Dɛn nɔ ɛva win ɛni ilɛkshɔn. Dɛn biliv in da bosbos win, tɔn di bɔks, win. Ɔnlayk dis wan naw, i kɔmɔt bad pan dɛm bikɔs dis wan dɛn tray fɔ twist dis an i nɔ wok. Se dɛn de go kriet distrikt ɔ wɔtɛva fɔ nɔmɔ lɛ dɛn go ebul gɛt, i nɔ wok. Yu si, naw fɔ lɛ dɛn aksɛpt, bikɔs no mata aw yu luk at am, ɔntil APC dɛn kɔmɔt awtrayt ɛn se, yɛs, wi aksɛpt se wi lɔs dis ilɛkshɔn. Instɛd ɔf da blo de we Fofana de tɔk se dɛn fol blo fɔ fɛt. Udat dɛn wan fɛt? Udat? I nɔ mek no sɛns. APC fɔ rili aksɛpt se wi lɔs dis ilɛkshɔn. Ɛn if dɛn want fɔ win 20 wɔtɛva, dɛn fɔ go sidɔm bak ɛn put the house in order instead of this fighting, creating issues, coming up with all flimsy, flimsy excuses dɛm. I nɔ de wok. Naw dɛn fɔ no se nɔto dɛn de in pawa. Ɛn pawa yon, no mata aw yu luk at am, ilɛk Maada Bio na smɔl bɔbɔ sɛf. Wans i dɔn big, i dɔn gɛt pawa naw. Yɛ? Yu di big wan sɛf, yu fɔ bi kiaful wit am. That is the truth. So wetin mi de tray fɔ se, if APC dɛn, lɛ dɛn aksɛpt se dɛn dɔn lɔs, dɛn at the same time, lɛ dɛn wok wit di gɔvmɛnt. Maada Bio nɔ go gɛt fɔ kam, i dɔn bit dɛm, dɛn na in bak fɔ kam bigin beg dɛm se, "E bo, abeg bo, duya, lɛ wi sɛtul dɔŋ naw, lɛ wi du wetin dɛn kɔl." Dɛn fɔ aksɛpt fɔ se dɛn lɔs. Na so di tin de wok. So Triple A, a de ɛnjɔy yu, a de ɛnjɔy yu sho. Tɛnk Gɔd, tɛnk yu. I dɔn te we a de fɛt fɛt fɔ lɛ a ebul gɛt fɔ lɛ misɛf kɔntribyut. Tide, a lɔki fɔ gɛt dat. Thank you very much for this platform we yu dɔn provayd, we pipul dɛn de vɛnt dɛn issues awt. Oke? All right. Thank you very much, caller. All right, man. Thanks. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Ɛlo, Triple A. Dis na Ba frɔm Manchester. Yɛs, Ba, yu gɛt di platfɔm. Yɛ, na regarding di tin we de apin na wi kɔntri, i so heartening, yu no, bikɔs nɔto dɛn tin de wi wan de yɛri ɛvride, ɛvride. Do dɛn pɔlitishan na grown-up pipul dɛn. Yu no, dɛn fɔ lɛf fɔ disiv di pipul dɛn ɛn tray fɔ put things in place. Wan, dɛn de fɔgɛt se di pawa, na di pipul dɛn na dɛn gɛt di pawa na di kɔntri, nɔto di pɔlitishan dɛn. Bikɔs dɛn pɔlitishan dɛn, dɛn de go awt to di pipul dɛn, dɛn de go sɛl dɛnsɛf fɔ lɛ di pipul dɛn bay dɛn. Yɛ? So the power belongs to the people. Lɛ dɛn gi bak di pawa to di pipul. We di pipul dɛn dɔn disayd, dɛn fala di will of the people. Yu si. Dɛn, tu egen, bikɔs we dɛn de klaym di lada, dɛn nid di pipul dɛn. So we dɛn de kam dɔŋ di lada bak, dɛn nid di pipul dɛn. Ɔdawayz, yu jɔs de fɔdɔm nɔmɔ. Yu si, dɛn di lida dɛn, di prɛsidɛnt, dɛn kin gi dɛn excessive pawa fɔ kɔntrol ɛvriwia. Ɛn i nɔ fɔ bi so. Yu si, bikɔs dɛn political tension, wetin de kriet am, na di lida dɛn. So mi, in mi yon opinion, if i kin apin se we dɛn dɔn vot dɔn, lɛk i dɔn rul in 5 years, i de stɛp dɔŋ fɔs. Dat wi nɔ gɛt no acting president, dɛn lɛf to di Minister of Justice or whatsoever. Lɛ dɛn kɔntrol da moment de te afta dɛn ilɛkt prɛsidɛnt, dɛn if na in win bak, dɛn swɛ na in. A biliv se dat go ɛp fɔ ease di political tension na di kɔntri, bikɔs we APC no se dɛn nɔ gɛt da pawa de, SLPP bak no se dɛn nɔ gɛt da pawa de, yu de si di votas dɛn, ɔl dɛn sɔpɔta dɛn ɔl de kam dɔŋ, bikɔs dɛn no se ɛniwan we dɛn kech wit lawlessness, dɛn de dil wit am properly. Yu no? So dɛn tin dɛn de ɔl de ɛp fɔ ease di tension na di kɔntri if dɛn, bikɔs lɛk we Prɛsidɛnt Koroma, fɔma Prɛsidɛnt Koroma go opin sɔm distrikt dɛn na di nɔt or whatsoever, a tink i fɔ dɔn gi to di pipul dɛn se, una vot ɔn dat. If yu nid dat, oke. Bɔt if dɛn nɔ nid dat, dɛn i nɔ nɛsisɛri fɔ lɛ dɛn go kriet ɔda distrikt dɛn na di nɔt. Yu si, sɔmtin dɛn de lɛ dɛn de kam awt ɛn de tɔk to di pipul dɛn. Bɔt ɔltɛm we dɛn kam, dɛn kip dɛnsɛf kam, dɛn sidɔm na di kɔna, dɛn jɔs de du nɔmɔ. Wi si dɛn di sɔpɔta dɛn kɔmɔt de fɛt fɛt dɛnsɛf. Wi nɔ fɔ de fɛt wisɛf fɔ pɔlitishan dɛn these days. Yu si, bɔt we dɛn kam, dɛn tek tramadol, dɛn gi Dande, Dande kɔmɔt, i gɛt in kɔmpin, i pas am, dɛn se, a bɛtɛ de kam dis we. Ɛn dɛn de fel fɔ rialayz se dɛn gɛt fyuchɔ. Dɛn pɔlitishan dɛn de tray fɔ kil dɛn fyuchɔ. Bikɔs dɛn yɔŋ pikin dɛn ɔl de abrɔd de stɔdi. Ɛn dɛn pɔlitishan dɛn na abrɔd dɛn stɔdi. Dɛn si ɔl aw di sistɛm de wok ya. So at least dɛn fɔ go implimɛnt sɔmtin dɛn de, na in mek yu kɔmɔt fɔ go lan, bikɔs yu travul fɔ lɛ yu go lan. Dɛn yu kam implimɛnt am na yu kɔntri. Bɔt nɔ, yu nɔ go lan, dɛn yu kam, yu de blindfold di pipul dɛn. Dɛn tin dɛn de ɔl, i nɔ nɛsisɛri. Yu si? Yɛ, mi na dat de nɔmɔ a gɛt fɔ kɔntribyut to di program. Thank you very much fɔ wetin yu de du, pipul. God bless you. Thank you very much, caller. Okay, bye-bye. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yeah, mi na Eric Peter Pine, calling from Germany. Yɛs, Eric Peter Pine. A op se tide wi go gɛt a nays layn frɔm yu bikɔs sɔm de we yu kin de insay, na in i de bigin krak. Bɔt wetin na yu kɔntribyushɔn, sa? Well, my contribution tonight is, you know, a go want lɛ wi go into history concerning APC. I jɔs tan lɛk we Englishman kin se, taking the bull by horn. Na dat APC dɛn want. Dɛn nɔ want safu-safu. Yu gɛt fɔ ɔlwez tek di bull by the horn. If late Sir Albert Margai, I mean Sir Milton Margai, if Sir Milton Margai bin se i de tek am safu-safu wit APC, wi nɔ bin fɔ dɔn gɛt indipɛndɛnt in 1961, April 1961. Bɔt we Pa Shaki dɛn bin bigin de kriet prɔblɛm fɔ indipɛndɛnt we i bin fayn fɔ Sierra Leone, dɛn nɔ bin want dat. We yu si Sir Albert Margai, i gɛda dɛn ɔl, i go lɔk dɛn ɔp. Dat mek Salone gɛt indipɛndɛnt in 1961, April. If i bin se i de tek am safu-safu lɛk we di prɛzɛnt prɛsidɛnt, President Julius Maada Bio de du, wi nɔ bin fɔ gɛt indipɛndɛns. Sɔntɛm i fɔ dɔn tek years. So, APC, wetin bring dɛn to pawa was the military. in 1967. Bɔt fɔ se mek dɛn go tru ilɛkshɔn kam to pawa, no we. Yu si? Dɛn na di militri na in bring APC to pawa. Ɛn di sem militri we kam wit dɛn to pawa, dɛn gɛt rid ɔf most ɔf dɛm bikɔs dɛn bin fred, dɛn bin de fred dɛm. So wetin we dɛn want ɔlwez na yu gɛt fɔ tek dɛm by the bull by the horn. Na dat we Prɛsidɛnt Julius Maada Bio fɔ du. Dɛn wan dɛm we de kriet prɔblɛm, a de ɔlwez tɔk, APC gɛt gud pipul dɛm. A de ɔlwez prez dɛm. Ɛn a no sɔm ɔf dɛm pasɔnali. Dɛn gɛt gud pipul dɛm, bɔt di bad wan dɛm na dɛn bɔku. So dɛn bad wan dɛm we de kriet prɔblɛm fɔ di kɔntri ɛn ivin fɔ dɛn pati, Prɛsidɛnt Julius Maada Bio nɔ fɔ tek am izi wit dɛm. I fɔ tek di bull by the horn. Di wan dɛm we de kɔz di prɔblɛm, lɔk dɛm ɔp. Lɔk dɛm ɔp. Na so i de apin ɔlso, ivin ya insay Germany ya, yu bigin de kriet prɔblɛm unnecessarily, dɛn dɛn lɔk yu ɔp. I de apin ɔlsay. Yu si? Dɛn se pis, we wi de tɔk bɔt pis, pis de onli ɛgzist wɛn di wan dɛm we de kriet prɔblɛm, we una put dɛm ɔnda kɔntrol, na we una go gɛt pis. Bɔt una nɔ go gɛt pis, dɛn una lɛf di trouble causers, yu no, free at large. Una nɔ go gɛt pis in ɛni sosayti. Ɛnibɔdi we de kriet prɔblɛm, lɛ di lɔ dil wit am. Yu si? Lɛ di lɔ bɛtɛ. So dat na mi yon kɔntribyushɔn. Yeah, thanks very much. Thank you very much, Peter Pine. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yeah, dis na Ayo de kɔl frɔm US. Yɛs, Ayo Taylor, yu gɛt di platfɔm, sa. Wetin na yu kɔntribyushɔn? Yeah, I just want to back up wetin some caller said about a couple of minutes ago, that the root cause of this thing na Salone start from Siaka Stevens, na im don spread all the way to 2019. You know, I said it a couple of weeks ago, you know, people no really pay attention to it, but I'm so happy somebody pick it up and therefore make reference to it. Di guy na im fala kɔntri de, di we i tɔn da kɔntri to wan pati, yu no, ɛn APC kam in pawa, dɛn jɔs offshore di kɔntri, yu no, no opposition, no natin. Naw dɛn dɔn yuz da pawa, i dɔn swit na dɛn mɔt, so dɛn lɔs naw. Naw i tɔn prɔblɛm, yu no. So dɛn fɔ tray fɔ fiks am, that's all. All right, thank you very much, Ayo. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Oke, mi na Usman. A de kɔl frɔm Manchester, UK. Yeah. Yɛs, Usman, so yu gɛt di platfɔm. Wetin na yu kɔntribyushɔn? Oke, mi we a jɔs want fɔ rɔb mɔt. A tink se dɛn dɔn actually remind me of a lot of things today. The history we dɛn de bring about, there is some fact in it. But the most pathetic thing about this, if you look at sɔmbɔdi we ɛkspiriɛns, na tru se yɛs, na Pa Sheki na im bigin dis. Ɔ na tru se yɛs, during di ami dɛn, we a tink na da guy Bangura, na da man de, a mɛmba in nem, na di man we bin overthrow. In fact, dɛn bring am kam bak sɛf. Leta, dɛn i rɔn, i kam gi bak Sheki pawa. But when you look at the history back of the APC, luk we dɛn de du bɔt tribalism naw. It's quite the opposite way. Di APC, usay i bin bigin? Na Moyamba. SLPP, usay i bigin? Na Kambia. But it came to a time when di lida dɛn na dis kɔntri, na dɛn jɔs sem wan dɔn pwɛl di ol tin. APC, dɛn kam, dɛn de wam dɛn yon. SLPP kam, dɛn de wam dɛn yon. The unfortunate thing we di ɔda kɔla kɔl, a nɔ de actually tray fɔ kɔl am dɔŋ, bɔt mi, the fact is the fact. Dis revenge, lɛ dɛn lɔk am ɔp, ɔ lɛ dɛn bit dɛn waya, ɔ lɛ dɛn du dis. No, that is not what this man de du, because the theme of your topic today is people are unclenching their fist. It's not people clenching their fist. Dɛn nɔ go lɔk ɔp, it's part of clenching the fist. Dɛn nɔ go bit pɔsin, it's part of clenching the fist. Di mistek we Sheki bin dɔn du, na da legacy de i dɔn lɛf na di pipul dɛn maynd. A kin mɛmba dɛn Mami Queen wan ia we dɛn bin mek ilɛkshɔn, we dɛn bin gɛt dɛn balɔt pepa. A gɛt sɔmbɔdi we na mi fambul, bɔt a nɔ go kɔl am wɛda na mi dadi. In fact, di nem we i gɛt, nɔto in rial attribute. We i kam se, "Yuki, Yuki nɔ gud." Na tin na di tɛm we SLPP dɛn introduce se dɛn Mami Queen de put dɛn balɔt pepa, dɛn go insay, dɛn go dɔmp dɛn. So it has been a bad legacy for the history of Sierra Leone. Na in dɛn dɔn lɛf de te we APC kam, bam, bam, bam. SLPP kam, bam, bam, bam. I nɔ go ɛp. This is the time people should unclench their fist and go to that table. It is time fɔ pipul dɛn unclench dɛn fist. If dɛn de indoctrinate pipul dɛn fɔ se na dɛn wan ya, the idea has been from the legacy of Shaky, na tru. Na in introduce SSD dɛn. Na in introduce ɔl kayn tin. Na in promote dis. SLPP bak bin gɛt dɛn yon. Dɛn promote dis, dɛn promote dat. A kin rimɛmba wan tɛm, wan ɔf di las years naw, we SLPP bin de rul, we di junta kam, dɛn NPRC dɛn kam, dɛn kɛr am go na Lungi, dɛn go se lɛ i wet de, bikɔs di las wan, a tink na Guinea i bin go. So di sɛkɔn wan, na Lungi i bin ɛng. A tink mi bin de Connaught, we dɛn de se Ololunge de kam ova, dɔn da bɔm, bɔm, i kam fɔdɔm. Oke, dɛn bring Tejan Kabbah bak. Bɔt we i kam, da tɛm de we NPRC bin de ɔnda AFRC, yɛs, na Johnny Wi ɔl bin de School of Nursing fɔ go faynal ia, we mi a fɔ dɔn gradyuet. Studɛnt dɛn we dɔn du dɛn faynal ia na yunivasiti, dɛn manej, manej, manej. Even though it was not lawful, wetin dɛn du? We Tejan Kabbah kam, i vɔyd ɔl da wan ia de. There was no promotion. Yu fɔ go Form 1, fɔ go Form 2, nɔ, na Form 1 yu ripit. Economically, i dɔn afɛkt pipul dɛn. Mi we a de tɔk to yu tide so, we se a de strɔgul naw, a nɔ go se a nɔ de strɔgul o, ɔ a de ɛnjɔy o. Na bikɔs ɔf dat, bikɔs a fɔ dɔn du mi SRN, a bi staf nɔs, a kam na ya. But yes, still, I am forgiven. Yu si ɛni studɛnt strayk fɔ da tɛm de? Nɔ, na fɔ difrɛn tin dɛn bin strayk na strit we dɛn bin go di dɛmɔnstreshɔn. Na di NPRC we dɛn bin go, AFRC, dɛn go strayk agens. Bɔt nɔbɔdi nɔ ɛva, in fakt, dɛn ɔl sɛt mɔt, dɛn bia bak. Tejan Kabbah rul fayn te i bring di Lomé Peace Accord. I du in yon pat, i dɔn. But the idea of this clenching fist is, that is what exactly Umaru is saying. And people should desist from the idea fɔ se, lɛ wi lɔk am ɔp, lɛ wi bit am, ɔ lɛ wi go tro ston, ɔ udat na dis. Nɔ. Mi, a dɔn fɔgiv di wan dɛn we kech mi uman, kɛr am go na bush. A kɛr di pikin 2 years, a de bring am ɔp na mi wan naw. If a go de, a fɔgiv dɛn. If ɔda pipul dɛn de we dɔn fɔgiv pipul dɛn, lɛ di heads dɛn fɔgiv. People are there in that part of the world, they are suffering because people are not forgiving and forgetting, and they don't want to come to that table to pull their fist down and shake hands and mean to say, "I am not ready to be a fighter. I'm ready to make this country." Lɛ dɛn mek da kɔntri de. Pipul dɛn de sɔfa awtsayd na ya bikɔs ɔf dat. Wi fɔ dɔn go bak fɔ go ɛp. Bɔt fɔ mɛni rizin, lɛk fɔ we yu bring da tɔpik, dɛn de se di ɛlt nɔ de wok. Di pipul dɛn go fred fɔ di ɛlt. Kɔmyunikeshɔn, if yu wan go invɛst, di kɔmyunikeshɔn nɔ go de na di ples fɔ se lɛ yu gɛt chip kɔmyunikeshɔn. Usay yu go du am? Bikɔs ɔlman go se yu dɔn kam wit $10,000, $1 million. If wi rimɛmba, i dɔn dɔn, because the people are there, they need from you. Lɛ di pipul dɛn unclench dɛn fist. That's the theme of this topic. Lɛ pipul dɛn unclench dɛn fist. Tejan, aw dɛn kɔl am, Ernest Bai Koroma, unclench your fist. Whoever in the APC, unclench your fist. Then you again, Maada Bio, unclench your fist. You should not be military. Dis na di sitizin dɛn we dɔn de de. Si, di pipul dɛn we de na pɔlitiks de tide, ɔ if you look at their ages, they've not even tasted what they have to taste. Dɛn bin de na dis pat ɔf di wɔl, we na di diaspora. Dɛn nɔ ɛva test da 10 year civil war. Way a de tɛl yu bɔt dis 10 year civil war? If pipul dɛn no we pipul dɛn ɔndago, lɛk mi, na kola nɔt, a de it kola nɔt fɔ niali 2 to 3 wiks in the Connaught Hospital. A go tɛl yu, ivin Umaru Fofana we dɔn rayz so tide, i go tɛstifay am. We dɛn go shut am rayt na di il, ɔp na da il steshɔn. I go fɔ go ripɔt. Da tɛm de na 98.5 bin de ripɔt de. A min, dɛn kɔl am SLBC. Bikɔs dɛn de SLBS by then bin de ripɔt, wayl dɛn bin gɛt di 98.5 we da gay Julius Spencer bin de put ɔndakɔva. Pipul dɛn dɔn day because of they are not telling the people the truth. People should unclench their fist. It is time they unclench their fist. Lɛ dɛn forgive and forget and carry on. It is time for that. God, thank you. Thank you very much, Triple A. God bless you. Have a lovely day. You too, sir. Thank you very much, caller. Yeah, thank you very much, sir. Yeah, thank you. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yɛ, dis na Momodu de kɔl frɔm Australia. Yɛs, Momodu, wetin na yu kɔntribyushɔn? Yɛ, a tink se a want fɔ support the previous caller, but the other caller before that, a tink se na sɔm ɔf dɛn kayn pipul ya wit da kayn mentality de wi gɛt fɔ spik agens na da neshɔn de. Yeah, you can lock up somebody if you commit a crime, but yu gɛt fɔ go tru a process. Salon nɔto a neshɔn we de ɔnda military rule. I nɔ de ɔnda wa. Wi dɔn gɛt a democratic system. So ɛnitin we apin na da kɔntri de, i fɔ go tru due process. So ivin sɛf a kɔmit ɛni ɔfɛns, nɔto bikɔs yu na polisman, yu go kam slap mi, yu kik mi, yu dis mi. Nɔ. Invayt mi peacefully. A go na di steshɔn, a mek a stetmɛnt, yu chaj mi go kɔt, ɛn if yu dɛn fayn mi gilti, dɛn a pe di kɔnsikwɛns. Bɔt lɛk di we dɛn de tɔk am so, it's dangerous, it's inciteful, ɛn wi dɔn si se dɛn tin ya de kɔntinyu fɔ apin, we pipul de yuz fɔs agens pipul we de kɔmit ɔfɛns. It's not right. Lɛk we mi brɔda rightly se, if wi ɔl put di bad tin dɛn we apin wit wi na da kɔntri de, wit wi fambul dɛn, wi loved wan dɛn, we wi nɔ go ɛva ebul fɔ si egen. Tide, wi dɔn skata ɔl ova di wɔl. Wi nɔ kam ya bikɔs na bay chɔys. Wi nɔ kam Australia bikɔs bay chɔys. Sɔm man nɔ go Germany bikɔs bay chɔys. Sɔm man nɔ go America bikɔs bay chɔys. Na bikɔs ɔf dis sem systemic failure we dɔn apin from time immemorial, na in deteriorate to a point rebellion kam, we dɔn skata wi de lɛkɛ tide. Ɛn United Nations thought it fit se, oke, di rɛfyuji dɛn we de Ghana, we de Guinea, bifo wi gɛda ɔlman kɛr am go Salon, lɛ wi kɛr sɔm na third world country, bikɔs di mɔni we wi go tek fɔ go sɔpɔt dis kɔntri, dɛn go embezzle am, di sem prɔblɛm go apin. So lɛ wi kɛr dɛn wan, lɛ dɛn go tray fɔ divɛlɔp dɛnsɛf. Maybe if the country turn out to be good, dɛn go kam bak ɛn ɛp dɛn yon pipul dɛn. Ɛn na dat exactly apin. Wi si se majority ɔf di wan dɛn we dɛn repatriate go bak Salon, dɛn stil de sɔfa. Wi we dɛn bring kam na third world country, wi third world country fɔ resettle wi, wi gɛt di opportunity, bɔt wisɛf de sɔfa bikɔs 80% ɔf wi inkɔm we wi de mek, ɔl de go na Salon fɔ ɛp pipul, fɔ du tins. Bɔt if Salon dɔn de na di rayt trak, definitely wi fɔ ebul ɛmpawa wisɛf mɔ ɛn bɛtɛ. So wi de tɔk to di stakeholders dɛn na da neshɔn de, mek dɛn put wi kɔntri bifo. Dis tɔnangi, tɔnangi. Sɔmbɔdi mek wan stetmɛnt, I don't know if na yɛstade ɔ so, bɔt dis tɔnangi biznɛs. I se wan de i bin smɔl. I go chɛr in kɔmpin buk. Na in i se paupa dɛn fɔ bay am. Dɛn i want nyu buk. Na in dɛn go bay di nyu buk, dɛn gi am. So i nɔ tu te, di pɔsin we i mek in buk, wetin dɛn kɔl, i go bɔs in kɔmpin bɔl. Na in i se, oke, yusɛf, dɛn go tek yu lɔnch we dɛn fɔ gi yu fɔ 1 mɔnt, fɔ lɛ dɛn bay dis pɔsin bɔl. So dis tɔnangi nɔ de ɛp. Di bad tin dɛn we dɔn apin na da kɔntri, wi nɔ fɔ alaw lɛ dɛn kɔntinyu. Na dat mek Salon pipul dɛn nɔ gri fɔ lɛ APC kɔntinyu na pawa, bikɔs dɛn dɔn si se wi de go bak na di rɔng rod. So if SLPP dɔn kam, wi de urge dɛn, wit ivin di APC opposition, mek dɛn rialayz di bad tin dɛn we dɛn dɔn du na da neshɔn de. First of all, lɛ dɛn apologize to the people of Sierra Leone, se dɛn dɔn lɛt wi dɔŋ. For 58 years of independence, te tide dɛn de kwɛt layt. Te tide pipul dɛn de to layn wit wata, ivin to di west end of Freetown, we na di usay dɛn se na de di mɔniman dɛn de. Pipul de to wata na dɛn ed up till today as I dey speak to you, mi brɔda. So, uskayn neshɔn dɛn want fɔ lɛf gi wi? Wi dɔn taya. Wi want fɔ go bak na wi kɔntri. Lɛ dɛn put di structures we dɛn sɔpoz fɔ du fɔ da neshɔn de. Mek dɛn stɔp dis dadat. Mek dɛn stɔp dis tɔnangi. Tɔnangi nɔ de ɛp nɔbɔdi. Salon big pas ɛvribɔdi. Nɔto wan pɔsin go ebul fiks Salon. Na wi ɔl fɔ kam togɛda, wi put wi differences aside. If di ɛfɔt we wi de put out there fɔ propagate badness na da neshɔn de, if wi bin yuz 5% ɔf am, a biliv se Salon fɔ dɔn go bifo, fɔ gud. If wi bin yuz 5% ɔf am fɔ gudnɛs, Salon fɔ dɔn go bifo. Bɔt bikɔs wi de spɛn tumɔs ɛnaji pan rɔng tins, na in mek wi nɔ de go no say. So dat na mi yon kɔntribyushɔn. Thank you very much, caller. Two more calls, wi de klos di layn. Two more calls, wi klos di layn. Yɛs, kɔla, yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yɛ, Mista Triple, mi na Ba na Germany. Yɛs, Ba frɔm Germany, wetin na yu kɔntribyushɔn? Mista Triple, mi kɔntribyushɔn towɔdz tide program, tru to analayz, wit analayz aw yu gɛt bay di program, wit yu, a lisin ɔl. Bɔt mi, na jɔs wan tin sɛf sɛf a wan aks, bikɔs mi, i dɔn tray to fala yu sins dis tin bin de apin, we stat dis kwarɛl kwarɛl we di tɔnangi tɔnangi stat na Salon. I dɔn tray a de fala yu program dɛn. Bɔt mi jɔs wan aks yu, as a journalist, ɛn a no se ɔl di tɛm yu de kam wit di program, di program dɛn de go tru na di kɔntri. Bɔt if di tu pipul dɛn de go tru, yu dɔn wan de prizɛnt kam wit face to face wit Maada, ɔ yu as jɔnalist, yu dɔn wan de kam wit face to face wit fɔma prɛsidɛnt Ernest Koroma, de aks, bikɔs yu na jɔnalist, yu gɛt rayt. Yu kam wit dɛn program dɛn, wi yɛri se na dis i gɛt frɔm di pa, dɔn na dis i gɛt frɔm Ernest. Bikɔs if di tu pati dɛn de na di kɔntri, dɛn tu lida dɛn, di past lida ɛn di prɛzɛnt lida, dat dɛn ɔl rayt naw ed di pati dɛn, dat na in ed di chiaman ɔf APC. Ɛn stil kwarɛl de go. Ɔl di tɛm na di pikin ledi dɛn na de tɔk. Minista de tɔk yanda. If Lawrence nɔ tɔk yanda, chif minista de tɔk. If Mohamed Bangura nɔ tɔk yanda, ɔl di tɛm na de prizɛnt to wi. Yu nɔ wan de prizɛnt to wi se na dis Maada i dɔn gɛt frɔm am, na dis i dɔn gɛt frɔm Ernest. Bikɔs na dɛn bɔn dɛn pikin dɛn. If di papa de, we bɔn di pikin dɛn, lɛ dɛn aks di papa, mek i tɔk. Lɛ dɛn kɔmɔt to dɛn na di midia, mek dɛn tɛl wi. Dɛn no. Di prɔblɛm ɔf Salon, i de to Maada Bio ɛn Ernest. Bikɔs SLPP de kas di blem se na Ernest. Ɔl di tɛm na Ernest. Ernest naw nɔ de tɔk. Maada Bio bak nɔ de tɔk. Mi, a nɔ wan de lisin dɛn program dɛn. A nɔ no if i bin dɔn du am. So if pipul dɛn stil de kwarɛl se Salon de pan prɔblɛm, Salon APC wan kriet wa. Ɛn ivin di fɔma prɛsidɛnt, di vays prɛsidɛnt ɔf SLPP, di rulin pati fɔ naw, dɔn go kas di blem se na Port Loko, se Salon dɛn nɔ gɛt no prɔblɛm. Ɛn as sun as Julius dɔn go tɔk am, ɔlman dɔn yɛri se Salon nɔ gɛt prɔblɛm. So lɛ SLPP dɛn stɔp fɔ kas di blem ɔn APC na di midia. Mi na NGC a de sɔpɔt. Mi na KKY. A nɔ de tɛl nɔbɔdi lay, kɔmɔt plen, bɔt mi nɔto pati a de luk to. Di onli tin, mek di man dɛn wok di kɔntri, mek dɛn du fɔ wi di nids ɔf di pipul na di kɔntri. Mek dɛn fɔgɛt bɔt APC. Bikɔs way? Di tu lida ɔf di tu pati dɛn, APC ɛn di, we na Ernest, i nɔ wan de kɔmɔt plen, i tɔk. Di prɛsidɛnt ɔf di de, we na Maada Bio, i nɔ wan de kɔmɔt plen, i tɔk to di pipul dɛn. Wetin de go ɔn? We dis tin de apin, na minista dɛn nɔmɔ. Ɛn minista na apɔynt dɛn apɔynt dɛn. A wan lɛ dɛn de rialayz dat de, lɛ di pipul dɛn tink bɔt dat de. Dɔn da analayz we da man de analayz bɔt di bɔs dɛn fɔ APC. Yu no, da tɛm dɛn de, mi a de Salon. Nɔ fɔgɛt bɔt dat de. Di bɔs dɛn sɛf sɛf dɛn kam, di nɔdan dɛn, mi dɛn nɔ tɛl mi. Yu no, Salon pipul dɛn, dɛn nid fɔ rialayz. Dɛn ston dɛn bɔs dɛn na Kenema Town. Dɛn brok di bɔs in glas. To una yon tins dɛn una de yuz as a sitizin. Ivin prɛsidɛnt de in pawa, i gud ɔ i bad, we i du sɔntin, i nɔ min fɔ lɛ una pwɛl da tin de. So if dɛn dɔn pwɛl dɛn tin dɛn, naw da finalizer de tɔk se APC bay bɔs, dɛn bɔs dɛn nɔ kɔmplit. Oke, da man dɔn wok. Dɛn se di man dɛn na tif man dɛn, di man dɛn na dis. Wi no se di man dɛn dɔn tif. Oke, nɔ fɔgɛt bɔt dɛn yon. Lɛ dɛn du dɛn yon. Bɔt ɔl di tɛm APC, SLPP de kas blem ɔn APC. SLPP de kas blem ɔn APC bɔt Salon prɔblɛm. We Maada nɔ wan de kɔmɔt plen ɛn tɛl pipul dɛn wetin na di fakt. Julius dɔn tɔk se prɔblɛm nɔ de na di kɔntri. Wɛl, way if SLPP de grɔmbul? Mek dɛn du di wok. Mek dɛn fɔgɛt fɔ distɔb pipul dɛn. Mek dɛn nɔ kas di blem se 5 ia dɔn, dɛn nɔ ebul du natin fɔ di pipul dɛn na di kɔntri. Bɔt dɛn de se dɛn na di ɔpozishɔn. Ɔpozishɔn ɔlwez na dɛn yon tɛm dan de, na dɛn yon rayt, bikɔs dɛn bay di fɛt fɔ mek dɛn kam in. Wi no di pɔlitiks we de ple. Bɔt a nɔ go tɛl lay, SLPP, mek dɛn lɛf di gɔmbul. Kɔz dɛn we go de, dɛn se wi pɔlitishan we kam awt, we na KKY, i nɔ rɛjista, i nɔ gɛt ligal mɛmba na di pati. Wi no di gem we dɛn ple. SLPP dɛn bad, mek dɛn lɛf dis. Dɛn ple te dɛn kwit yu awt bitwin di pati, insay di pati nɔmɔ. So if bikɔs rayt naw dɛn dɔn ol pawa, dɛn de tray fɔ tɔn ɔda blem to di neshɔn, nɔto pati egen. Naw dɛn de kam kas ɔn APC. Dɛn fɔgɛt bɔt KKY naw. Naw na APC naw. Mek dɛn fɔgɛt bɔt di blem gem. Mek dɛn du di kɔntri wok. Na dɛn rayt. Mek dɛn fɔgɛt bɔt di pɔlitishan dɛn. Yu no, lɛk yu so de gɛt program. A wan vɛnchɔ dɛn tu pa ya, di Amada ɛn AP ɛn Ernest, ɛn lɛ dɛn kam awt wit dɛn vɔys dɛn. Lɛ dis tɔsul dɔn. Na dɛn gɛt, lɛk, naw, ɔlman dɔn tek am se na Ernest, Ernest, Ernest. Nɔto Ernest nɔmɔ. Amada gɛt fɔ kɔmɔt plen to di pipul dɛn ɛn tɔk to wi. Lɛ wi no se yɛs, na dis pipul dɔn du fɔ wi. Dɔn kam di program. Wi dɔn no di men prɔblɛm. Dɛn gɛt di prɔblɛm. I de na dɛn an. If wi si se na dɛn tu pipul ya, na dɛn gɛt di prɔblɛm, i de na dɛn an. Mek dɛn intavyu dɛn, mek dɛn tɔk to di pipul dɛn. Lɛ wi no. Nɔto wa biznɛs wi de tink bɔt. Na go wi de tink bɔt. Lɛ wi go bifo. SLPP, mek dɛn tray du wok. Yɛ, pa. Na dat nɔmɔ mi gɛt. All right, thank you very much, caller. Yeah. Thank you. Yes, caller, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yes, sir. Na mi na John from London calling. Yes, John. Wetin na yu yon kɔntribyushɔn? Wɛl, wetin a fɔ se is, pipul dɛn nɔ tɛn fɔ rialayz se di prɛzɛnt gɔvmɛnt we de, i de tray fɔ kɔntrol ɛn rul di kɔntri akɔdin to kɔnstityushɔn, akɔdin to lɔ. Pipul dɛn dɔn yus fɔ de fɔ du tin dɛn yon we. Ɛn di priviɔs gɔvmɛnt we bin de, dɛn tɛl dɛn fɔ gi akawnt ɔf dɛn past rijim ɔ dɛn past tɛm. Dɛn de tray fɔ kriet prɔblɛm. Di prɔblɛm we dɛn de tray fɔ kriet is fɔ mek dɛn nɔ tek dɛn into akawnt. Di wan dɛn we nɔ de tray fɔ ɔndastand, we put pati biznɛs bifo ɛn rijɔn biznɛs bifo ɛn trayb biznɛs bifo, na dɛn de tray fɔ kɔz di prɔblɛm. Dɛn nɔ de tray fɔ ɔndastand. Dɛn nɔ de tray fɔ put Salon bifo. APC dɔn kam, dɛn dɔn rul fɔ 10 ia, nɔt ivin 10 ia, 11 ia, we dɛn nɔ sɔpoz to. Di prɛsidɛnt, i tif di kɔntri in kɔpɔ wit di wan dɛn we bin de biɛn am. Naw dɛn put dɛn ɔnda inkwayri, dɛn nɔ fɔ mek dɛn ansa to it. Yu gɛt man dɛn we sidɔm, we bin de bɛnifit frɔm dɛn. Dɛn jɔs de grab ɛn mislid pipul dɛn. APC, dɛn dɔn du wetin dɛn fɔ du. Wi dɔn gɛt sɛns, mek dɛn gi wi chans. Ɔlman in yay dɔn opin naw. They are thieves. They are thieves. Dis kɔntri we wi de pan so, na lɔ de gɔvan wi. Na lɔ de gɔvan wi. Yu du ɛnitin we go agens di lɔ, yu gɛt fɔ akawnt fɔ it. We di prɛsidɛnt ɔf Sierra Leone de tray fɔ impoz di kɔnstityushɔn ɔ di lɔ, dɛn de tray fɔ tɔk se di man de yuz militri pawa. Nɔto militri pawa. Salon man nɔ lɛk kɔntrol. Dɛn lɛk fɔ mek ɔltin de go fri, du wetin dɛn want. If di wan dɛnsɛf we de awt, dɛn nɔ de tray fɔ ɔndastand. If yu go wok, if na 8 o'clock yu fɔ bigin, yu go wok 1 afta 8, dɛn de kɔt yu kɔpɔ. If na Salon dɛn du sɔch kayn, dɛn go se di prɛsidɛnt na militri man, i de tray fɔ pas militri lɔ. A nɔ no di skul we man dɛn go. Man dɛn nɔ de tray fɔ ɔndastand. Sɔm man dɛn go af-bek skul, dɛn go de tɔk rɔbish. Na mi kɔntribyushɔn na dis, sa. All right, thank you very much, caller. Yeah, thank you. Yes, caller. Na yu na di las pɔsin. So, wetin na yu yon kɔntribyushɔn? Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Na mi na Jalo, a de kɔl frɔm Germany. Yes, Jalo. Lɔk di domɔt fɔ wi. Oke. Wɛl, mi yon tin we a wan kam gi ya, na di ol prɔblɛm we mi de si se usay i de kɔmɔt, na durin dɛn kampen tɛm ya. Dis bɔku dans dans, dis bɔku pati pati na strit, we gɔvmɛnt biznɛs nɔ de go tru, pipul dɛn de lɔk dɛn biznɛs dɛn. Na dis awa lɛ dɛn tek dis kayn sistɛm we de na Europe, we de na di West, bikɔs na dɛn wi de kɔpi pan fɔ du ɛvritin na Salon. If kampen tɛm dɔn kam, mek dɛn go na di midia, TV, ɔ dɛn go na dɛn pati ɔfis, dɛn de de, dɛn du am. Mek dɛn nɔ kam na strit, a thousand of population de dans, de mek rudeness, de go kɔz ɛni kayn prɔblɛm we gɔvmɛnt wokas dɛn de go na ɔfis, dɛn de se na kampen tɛm, na dis, na dat, ɔlman de lɔk in biznɛs. Biznɛs de shɔt dɔŋ fɔ 3 mɔnt na Salon. Na a big big sik dan de fɔ wi kɔntri bikɔs wi de lɔs a big revenue fɔ wan gren ilɛkshɔn. Ɛn di ɔda tin bak, a wan lɛ APC dɛn go sidɔm, mek dɛn wach di fim we de ple. Rayt naw, wi nɔ de in pɔlitiks biznɛs, wi nɔ de in natin. Mek APC go sidɔm, dɛn wach aw APC kik di bɔl. If SLPP skɔ, alhamdulillah. If dɛn nɔ skɔ, wi de wap pul, dɛn put ɔda man bak. Bikɔs wi wan lɛ Salon bɛtɛ naw, bikɔs wi dɔn taya. Wi nɔ go de na Yurop te wi 65 years, te wi gɛt pɛnshɔn na dɛn kɔntri dɛn ya so. Bikɔs wi gɛt fɔ go Salon, wi gɛt fɔ go du wi yon tin dɛn. At least mek dɛn tray fɔ fiks tin dɛn ɔp fɔ man dɛn, lɛ man dɛn go go fɔ di fyuchɔ in Sierra Leone, fɔ pikin dɛn kɛr dɛn go na Salon. Bɔt lɛ dɛn nɔ kam, dis, if APC de pan dɛn kayn prɔpaganda biznɛs ya. If Maada Bio go se 2 ia, APC nɔ gi am chans fɔ lɛ i wok, mek dɛn gi am 2 ia bak. Nɔto prɔblɛm na de fɔ wi kɔntri. So lɛ APC go sidɔm na kɔna, mek dɛn wach di fim, aw di gem de ple. Dɛn dɛn kɔrɛkt dɛn mistek dɛn. So dɛn, if Gɔd mak dɛn kam bak na pawa, alhamdulillah. If dɛn nɔ kam na pawa, stil lɛ dɛn de na di bɛnch, de lusin ɔp, de wam ɔp. Bɔt dis inɔf naw. Na 2 ia de go so. So so APC biznɛs wi de yɛri na di midia. I du so, Ernest Koroma, na wi bin vot fɔ yu. Naw wi dɔn pul yu, na fɔ bɛnch. Yɛ yu tim, una wach di gem. Duya, mi ɛn mi yon kɔntribyushɔn dis, mek dɛn pe atɛnshɔn ɔn dis kampen tɛm, bikɔs na de ɔl dɛn rɔbish ya de kɔmɔt. Dis dɛn kampen tɛm ya we wi gɛt fɔ kam gɛt afta 2 ia, mek dɛn go fɔ minimayz am fɔ kampen. Mek dɛn put am 1 mɔnt. Udat dɛn pati go kampen, kampen. Mek dɛn nɔ kam na strit. Da wan bɔku alaki biznɛs, mek dɛn stɔp am. Mek ɔlman menten, lɛk udat go skul, lɛk udat de wach TV, de si aw Western world de gro. Yu no, i de pen mi we man de shɔt dɔŋ biznɛs na da kɔntri de, 10, 3, 4 mɔnt, 6 mɔnt, 1 ia fɔ wan gren ilɛkshɔn nɔmɔ. Ɔrayt. Yu no? So mek dɛn tray fɔ bɔg ɔp dɛn maynd dɛn, mek dɛn no wetin fɔ du na di kɔntri. All right, thank you very much. Big shout out to the Prezo, President Bio. I love you, bro. Thank you very much. Wɛl, lɔk di domɔt, lɔk am ɛn lɛ yu go. Oke, salala, Mama Runa. Bye bye. A op se wi dɔn lan sɔntin ɛn wi de pre se Salon go go bifo. Na wi yon prayers dan de. Ivin do da wi kɔla se na pre nɔmɔ wi de pre, na nɔto prea de gɛt fɔ mek Salon, na wizdɔm. Wɛl, wi de pre bak fɔ da wizdɔm de bak. Bɔt till wi mit egen Mɔnde, na so Triple A go se tata.